அடுத்தது பார்த்தீங்கன்னா next one பார்த்தீங்கன்னா that is inclusive function theorem. Inclusive function theorem. Inclusive function theorem. That is inclusive function theorem. Implement inclusive function, explicit function. This is a explicit function. The function when a variable is reference not that is why we expect to explicit function. There are always the function of x. They expect the corresponding equal to 1. This is implicit function. Then a variable items function. So function is full implicit function that for variable function reference explicit function. Implicit function implicit function implicit function nothing but suppose square by square equal to 1. Equation factor central origin with various factors. Then equation factor the one day sample and the model y is equal to x square, y is equal to sin x. These are considered variables. Difference is variable y and x is function of y in terms of x. We are forming equation of the function of y in x equation of that is difference of y into the value. Now we will actually right hand side equal to 1 more 2 rows now user function so the field for a class user function something extra part difference account step by step equal to 1 and y square equals to 1 minus x y is equal to plus or minus 1 minus x square. So this is function achieved. I'm a solve for other derivative of the law again the concept this concept other is the condition of that and the conditional satisfied from forward and the second use for the other people make this all about concept. So y is equal to square plus y is equal to 1 and half. And y square is equal to the number of y square is equal to 1 minus x square. 1 minus x square. Y square is equal to 1 minus x square. Reference a number of function y is the function in terms of x. So you will find the something find something from the reference we need to have now. Reference any like the point is because the point that we are now the concept is taking a function to the statement. Right in terms of this format, then we are going to check whether the function this function is real to the count or not in the count. Satisfy the given conditions. The conditions are related to the given as the this function this function is and then it comes to the starting up better events for the human function in the statement formula. Implicit function theorem states that the f of x, y is a function of two variables. Let the f of x, y
be a function of two variables, and A be the points on the domain. And let's A comma B be the points on the domain. Points on the domain. Such that if I have a condition for the condition satisfy condition is near to the points in the concept. So in the first point such that simple element f of A comma B is equal to 0. Such that f of A comma B is equal to 0. That means to point the function A to x equal to equal to 0. The partial derivatives fx and fy. Fx and fy exist. F of fx and fy or exist in the neighborhood of A comma B exist or A exist. Main answer. At the fourth point, partial derivative of f of y at a point A comma B is not equal to 0. It's not equal to 0. At the fourth point, y is in terms of x. Y is equal to y of x in terms of x. And the other model lying in the interval b minus k comma b plus k. The interval of function y is equal to y of x and the other model. And the following properties. You want the following conditions to that. The following conditions that is the following conditions. B is equal to y of A. B is equal to y of A and y of x that is y of x is differential and continuous in A minus x comma A plus h. Like the main f of x another A minus x A plus h. It is the neighbor points that continuous to the opposite of y is equal to y of x another model y is equal to x square plus 2 y square minus 2 x automatically this continuous area automatically in the concept of B is equal to y of x. Then y of x is equal to x is equal to here on the mono condition whether the function is near to the point A comma B or is equal to and the payment function is the linear function whether function whether the function is near to the point or not. This is the condition of the condition of the first f of A comma B is equal to 0. So the function is the point that 0 are. The second one is partial derivatives. So the function is partial derivatives itself. முக்கியமான விஷயம் partial derivative at a point not equal to 0 ஆகும். அடுத்தது இந்த மூணு கண்டிஷன் நோட் பண்ண பிறகு நம்ம எடுக்கக்கூடிய இம்ப்ளிசிட் ஃபங்க்ஷன் மாத்திரம் y is equal to y of x implicit function மாத்திரம் இந்த இன்டர்வல் b minus a b plus a
இதை வந்து இந்த மார்க் ரெண்டு கண்டிஷன் இருக்கிறோம். என்ன கண்டிஷன்? இந்தியாவது and the existing value of x is continuous. The other is the முக்கியமான விஷயங்கள் பார்த்தீங்கன்னா இதை பார்ப்போம். இது ஆட்டோமேட்டிக்கா எக்ஸிஸ்ட் ஆகும். இது ஆட்டோமேட்டிக்கா இதை பார்க்க இருக்கா இல்லையாது. அதுக்கப்புறம் ஃபங்க்ஷன்ஸை மாற்றி விஷயத்தை ஏதோ ஒரு பாயிண்ட் மாற்றி x square plus y square minus 1. Then the point x naught comma y naught is equal to 0 comma 1. Then the equation of x comma y is equal to 0. அதாவது x naught comma y naught இந்த பாயிண்ட் 0 comma 1 இருக்கிறாங்க. கேட்டுக்கு என்ன பண்ண போறோம் அப்படின்னா whether the function y as a function and then is continuous, that is near to the point x square plus y square minus 1 க்கு nearby point இருக்குமா அப்படிங்கிறது நம்ம என்ன பண்ண போறோம்னா வெரிஃபை பண்ண போறோம். அதான் விஷயம். அப்போ சொல்யூஷன் பாருங்க, given f of x comma y is equal to x square plus y square minus 1. நம்ம என்ன பண்றோம் அப்படின்னா ஃபர்ஸ்ட் கண்டிஷன் எடுத்து பார்ப்போம். ஃபர்ஸ்ட் கண்டிஷன் பாருங்க, that is f of a comma b is equal to 0. That is in f of a வந்து 0, b வந்து 1. That is 0 square plus 1 square minus 1. So 0 plus 1 minus 1 is equal to 0. The first condition satisfies. Second condition, f of x coming down, that is fx partial derivative of the function with respect to x, 2x plus 0 minus 0 is equal to 2x, and partial derivative of y coming down, under the model 0 plus 2y minus 0 is equal to 2y. fx under 2x fy under 2y. அப்போ ரெண்டுமே எப்படின்னாக்கே in terms of x இருக்கு there is simple form of the one. So கண்டிப்பா அதோட டெரிவேட்டிவ் அதோட கன்ஃபியூஷன் இருக்கும். அந்த ஆஸ்பெக்ட்ஸ் இந்த கண்டிஷன் இதுல சாட்டிஸ்ஃபை ஆகும். Third condition நம்ம சொல்லிட்டோம். Third condition, that is derivative of the function with respect to y, that is the point of at a point a comma b is not equal to 0. That means rho f by rho y at a point 0 comma 1 at a point 0 comma 1 is not equal to 0 சொல்லணும். அப்போ fy நம்ம கண்டுபிடிச்சிருக்கோம் 2y நம்ம கண்டுபிடிச்சிருக்கோம். அப்போ fy at a point 0 comma 1 ல is to 1 is equal to 2 not equal to 0. It's not equal to 0. So that condition is also satisfied. That condition is also satisfied. அப்போ மூணு கண்டிஷன் நமக்கு தான் சாட்டிஸ்ஃபை ஆகுது. அப்போ நம்ம வந்து கண்டிஷன்ஸ் இருக்கும். Then y is equal to y of x அப்படின்னு இருக்கும். That is y is equal to y of x அப்படின்னு given x square plus y square minus 1 எல்லாம் கணக்கு minus 1 is the function of x comma y square அப்படிங்கிறோம் equal to 1 minus x square y வந்து function of x or not y வந்து function of
x are not good. Y square is not a minus x square. Y is the function of x are not. आपको अदर वेज कितना कंडीशन है b is equal to y of b is equal to y of a b is equal to y of x that is y of a அப்படினா 1 minus a square ஆகும் 1 minus a அப்படினா 0 so 0 square that is 1 minus 0 is equal to 1 0 value என்ன ஆகும் 1 so 1 is equal to 1 is equal to 1 minute. अब हम ऑटोमेटिकली பார்த்தீங்கன்னா இருக்கிற இந்த கண்டிஷன்ஸ் இந்த கண்டிஷன்ஸ் கொடுத்து y is equal to y of x and then b is equal to y of a இந்த கண்டிஷன் சரியா ஆகுறதுனால கண்டிப்பா நமக்கு கிடைக்கக்கூடிய ஃபங்க்ஷன் is x square plus y square minus 1 nearer to the point again 0 comma near to the point 0 comma 1 solution அப்போ இந்த டேட்டா ஃபங்க்ஷன் near to the point இல்லையா இது ஒரு மீனான கான்செப்ட் ஆகும் near to the 0 point solution minus y3 minus x2 plus 2 remind the other function y is a function of x near to the point 1 comma 1 near to the point 1 comma 1 is near to the point 1 comma 1 is this function of this function the concept first one solution f of x comma y is equal to y3 minus x2 plus 1 first condition f of a comma b is equal to 0 this implies f of 1 comma 1 is equal to 1 2 minus 1 square plus 1 that is 1 minus 1 plus 1 that is 1 is not equal to 0 first condition is f of 1 comma 1 is not equal to 0. Therefore, automatically come to a conclusion. The function of two variables y3 minus x2 plus 2 not near to the point 1 comma 1. So, this is the concept whether the function is near to the point or not. Near to the point, whether the condition of is not near to the point. The other problem series of series about Fourier series. In the other series, our Fourier series. Fourier series around the Fourier series around Fourier series. Other series that is the topic of the concept here on series of all science of the one that means the school of the plus
series about employees about என்ன பண்ணுது அப்படின்னு நம்ம ஏற்கனவே அந்த டாபிக் ப்ராசஸிங் எல்லாமே ஆடியை பார்க்கணும் அது என்னென்னலாம் என்னென்னலாம் ஸோ நம்மளுடைய நியூ ஆடட் சர்வீஸ் நியூ ஆடட் ஆஃபீஸ் பண்ணியாச்சு ஆடட் ஆஃபீஸ் சர்வீஸ் ஆஃப்டர் ரிலீஸ் Future Vision Study Center, 2nd floor, ABK Maruti Plaza, opposite Hotel Lakshmi Prakash, SKS Hospital Road, New Bus Stand, Salem 4. For contact 90420 30163 and web address www.futurevision.ias.com.